détruire, démolir de faibles femmes qui ne m'avaient fait que du bien. Si je les avais tuées autrement encore, à la hache, sous le coup d'une passion monstrueuse, ou je sais pas moi, à l'espagnol, mais comme ça, si bêtement, à la russe. Des mouches volantes, de petits nuages, le délire qui commence, je parie. Écrasé, ratatiné, réduit en poudre. Et hier encore, je faisais le coq, j'avais faim, j'avais froid, j'en pouvais plus. Je mourais, j'avais vomi tout mon charlatanisme. Je suis venu dans cette maison, ils m'ont réchauffé, ils m'ont vêtu, ils ont été gentils. Comme personne. Je le leur ai bien rendu. Je suis malade. Ça va pas. Faut que je me tue. Choisis! Il y a tout un arsenal! Hamlet avait peur de rêver. Il n'était pas allé à l'école, je parie celui-là. Moi, j'ai la frousse de vivre. Comment ce sera si je vis encore? Je mourrai de honte. Finit à la comédie. Une crapule intelligente de moi. Jésus! Pardonne-moi tous mes péchés. Donc, c'est la mort tout de suite. Que le bras se presse de me faire mal une dernière fois. Je ne peux pas. Je veux vivre. Oui. Je veux vivre. Oh, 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 oh. Mon pire ennemi, on se retrouve demain au tribunal? Oui. Mais après votre lettre, bien sûr, nous ne sommes plus ennemis. C'est pareil. Vous avez de l'eau? Vous voulez de l'eau? Que vous arrive-t-il? Je suis malade, la fièvre qui monte. Ça m'a beaucoup plu. Chapeau. Vous auriez mieux fait de ne pas me connaître du tout. Je voulais me brûler la cervelle. Ah ah, pas capable. L'instinct. La raison dit une chose, la nature dit le contraire. Œil de lynx, ah, qu'elle est brave. La main toute froide. Écoutez, vous voulez bien m'écouter? Oui. Oui, oui. Emmenez-moi chez vous. Je suis malade, j'ai soif, je souffre horriblement, c'est insupportable. On peut me mettre dans une grange ou dans un coin avec de l'eau et un peu de quinine. Je vous en prie. Venez, avec joie. Vous pouvez vivre chez moi tant que vous voulez. Vous ne savez pas encore ce que j'ai fait. Venez. All right. Voyons, jeune fille, une cigarette, de l'eau, un lit. Il pleut dehors? Oui. Nous roulerons sous la pluie. On met un terme à nos procès, la paix. Je délire? Pas du tout. Venez, j'ai une voiture couverte. Qu'elle est mignonne. Qu'est-ce qui te fait rougir? Je ne te toucherai pas. Juste un petit baiser sur ta main froide. Non, ce n'est pas bien. Venez, vous faites une tête bizarre. Lâchez-moi la main. Je suis malade. Partons. Juste là, sans la moindre arrière-pensée, je ne peux pas. Mais non, c'est rien. Partons. Maria Efimovna, et vite. Je vous en supplie. Je voulais me tuer avec ce fusil. Je délire, mais je vois votre visage. J'aime tout le monde. Tout le monde. Et vous aussi, je vous aime. Les gens, c'était ce que j'avais de plus cher. Je voulais faire de mal à personne, et j'ai fait du mal à tout le monde. À tout le monde. J'ai tout compris. Je comprends votre situation. Sophie, c'est ça? Sophie, Zizi, Mimi, Macha. Vous êtes si nombreuses. Je vous aime toutes. Quand j'étais étudiant, place du théâtre, des fois, je disais de bonnes paroles aux filles. Les gens, ils étaient au théâtre et moi j'étais sur la place. J'ai racheté Raïssa.
J'ai réuni 300 roubles parmi les étudiants et j'en ai racheté une autre. Vous voulez que je vous montre celle-là? Mais qu'avez-vous? Croyez-vous que je deviens fou? Que non, c'est la fièvre, je délire. Demandez à Triletsky. Moi aussi, tout le monde m'aime. Je les insulte, des fois, mais rien n'y fait. Elle m'aime toujours. Maria Efimovna, par exemple. Je l'ai injuriée, je l'ai poussée sur la table, et bien même... Ah, mais c'est vous, Maria Efimovna. Je m'excuse. Où avez-vous mal? J'ai mal à Platonov. Vous m'aimez, hein? C'est vrai? Hein? Dites-moi seulement ça. J'ai besoin de rien du tout. Tu m'aimes? Oui. Oui. Tout le monde m'aime. Je serai guéri, je te débaucherai. Avant, c'était les bonnes paroles. Maintenant, c'est la débauche. Ça m'est égal. Je n'ai besoin de rien. Tu es le seul à être un homme. Les autres, je ne veux pas les connaître. Fais ce que tu veux de moi. Tu es le seul à être un homme. Je comprends le roi Oedipe qui s'est crevé les yeux. Comme je suis ignoble et comme je sens que je le suis, écartez-vous, c'est pas la peine, je suis malade. Je pars. Maria Efimovna, je deviens fou. Loup de France. Mais pire que les loups de France. Toi, dont la langue est plus venimeuse que la dent de la vipère, qu'il sied mal à ton sexe de triompher ainsi, telle une Amazone impudique, des malheurs de ceux que la fortune fait captifs. Si ton visage était aussi impassible qu'un masque, rendu impudent par l'habitude du crime, j'essaierai, orgueilleuse reine, de te faire rougir, te dire seulement d'où tu viens, de qui tu descends, c'en serait assez pour te couvrir de honte si tu n'étais éhonté. Ton père porte les titres de roi de Naples, des deux Siciles et de Jérusalem, et pourtant, il a moins de fortune qu'un fermier anglais. Est-ce ce pauvre monarque qui t'a appris l'insolence? Elle est inutile. Elle ne te rapporte rien. Orgueilleuse reine. À moins que tu ne veuilles vérifier le proverbe qui dit que gueux à cheval éreinte sa monture. C'est la beauté qui souvent fait l'orgueil des femmes. Mais Dieu sait combien la tienne est mince. C'est pour leur vertu surtout qu'elles sont admirées. Et le contraire en toi suscite la stupeur. C'est la dignité qui en font à nos yeux des êtres divins. Mais c'est l'absence de cette qualité qui te rend abominable. Tu es l'opposé de tout bien. Comme nous le sommes, nous, des antipodes, ou comme les midilets du septentrion. Oh, cœur de tigresse, caché sous la peau d'une femme, comment as-tu pu verser le sang vital de l'enfant et dire au père de s'en essuyer les yeux, tout en gardant toujours un visage de femme? Les femmes sont tendres, douces, compatissantes et sensibles. Toi, tu es dur, implacable, inflexible, cruel, sans remords. Tu voulais que je pleure. Eh bien, tu as ce que tu voulais. Tu voulais que je rugisse. Eh bien, tu as ce que tu désirais. Car la fureur du vent chasse les incessantes averses. Et lorsqu'elle s'apaise, il se met à pleuvoir. Ces pleurs sont les obsèques de mon bien-aimé Rutland. Et chaque larme
crie vengeance pour sa mort. Contre toi, cruel Clifford, et toi, perfide française. Son visage, des cannibales affamés auraient craint de le toucher, de le souiller de sang, mais vous êtes plus inhumain, plus inexorable, oh, 10 fois plus que les tigres de l'Hyrcanie. Vois, reine barbare, les larmes d'un père infortuné. Ce linge, tu l'as trempé dans le sang de mon cher enfant. Moi, j'en lave le sang avec mes larmes. Allons, garde ce mouchoir et va te vanter de ceci. Et si tu racontes cette triste histoire avec exactitude sur mon âme, ceux qui l'entendront verseront des larmes. Oui, mes ennemis même verseront d'abondantes larmes et ils diront, hélas, ce fut un acte pitoyable. Allons, reçois la couronne. Et avec la couronne, ma malédiction. Et puisses-tu dans ton affliction trouver le réconfort qu'en ce moment je recueille de ta main trop cruelle. Implacable Clifford, envoie-moi dans l'autre monde, que mon âme monte au ciel et que mon sang retombe sur vos têtes. Ouvre les portes de ta miséricorde, Dieu, de grâce, mon âme s'échappe de ses blessures et monte vers toi. Bienvenue, sire, dans cette bonne ville d'York.